Եթէ մէկը կ'ուզէ հասկնալ, թէ ինչու եկեղեցւոյ հետ եւ եկեղեցականներու հետ յատկապէս առնչուած հարցերը այժմ լուսարձակի տակ դրուեցան, ինչու յանկարծ մէջտեղ ելաւ, որ եպիսկոպոս մը կայ, որ զինեալ պայքար կ'ուզէ կազմակերպել։ Այս ամէնը մէկ նպատակ ունին. իշխանափոխութիւն կատարել, այսինքն հասնիլ այդ իշխանափոխութեան։ Որքան մօտենայ ընտրութիւններու թուականը, մէկ տարի մնացած է, ճիշդ չէ՞, բայց որոշ ուժեր կան, հիմակուընէ գիտեն, որ պիտի չկարենան իշխանութեան հասնիլ ընտրութիւններով։ Իրենց առջեւ ի՞նչ կը մնայ, այս միջոցներուն դիմել։ Որո՞նք կը սատարեն, ո՞ր կողմը կը սատարէ այս մարդոց գործունէութիւնը։ Ռուսաստանը, յստակ է։ Ուրեմն Ռուսաստանն ալ անոնց նման, այսինքն անոնցմէ առաջ հասկցած է, որ աս մարդիկը պիտի չկարենան իշխանութեան հասնիլ ընտրութիւններով։ Ուրեմն ամէն ինչ կը փորձէ։ Ամէն տեսակի միջոցներու կը դիմէ, որպէսզի հայեր փողոց իջնեն։ 30,000 կամ 50,000 կամ երջանիկ պարագային 100,000 մարդ փողոց իջնէ։ Բայց հայերը որոշեր են փողոց չիջնել։ Այսինքն ոչ թէ որովհետեւ ցանցացել են, ոչ թէ որովհետեւ չեն սիրեր փողոց, ոչ թէ որովհետեւ ըմբոստանալ չեն սիրեր, այլ հասկցեր են այլեւս, որ ռուսերուն ցանկութիւնն է այդ մէկը, եւ ռուսերը կ'ուզեն այդ խաղերու ընդմէջէն տապալել Հայաստանի իշխանութիւնները, տապալել Հայաստանի, ասենք, պետական կառոյցը եւ որոշել իրենց կառավարիչը, որոշել Հայաստանի քաղաքականութիւնը։ Ժողովուրդը հասկցեր է եւ դուրս չելլեր։ Հիմա հիմակուայ վարչապետէն գոհ է, գոհ չէ, երկրորդական է, որովհետեւ Ռուսաստանէն աւելի գոհ չէ։ Ռուսաստանէն աւելի կը վախնայ։ Ռուսաստանի ըրածներէն աւելի կը սոսկայ։ Եւ գիտէ այլեւս, ժողովուրդը հասկցեր է, որ Եւրոպան ցուցափեղկը բացեր է, այսինքն պատուհան մը կայ այդտեղ, եւ այդ պատուհանէն ինչպէս կատուները կ'անցնին, Հայաստանն ալ կրնայ անցնիլ։ Դուք երբեմն տեսած կ'ըլլաք կատու մը եւ խորհած կ'ըլլաք, թէ այդ կատուն ինչպէս այդ ձողերուն մէջէն պիտի անցնի, մարմինը ինչպէս պիտի սողսկի այդտեղէն դուրս ելլէ։ Կ'ելլէ, բայց Հայաստանն ալ այդպիսի լուսամուտէ մը կրնայ անցնիլ։ Ռուսերը այդ բանը կը տեսնեն։ Լաւ, մենք ալ տեսնենք, մենք ալ հասկնանք, որ մենք այդ կարողութիւնը ունենք։ Կրնանք այդպէս մենք անցնիլ, անցեալին ալ անցեր ենք, ինչպէս գոյատեւեր ենք, այդ պատճառով գոյատեւեր ենք։ Անցեալին ալ մենք ինչ որ քաղաքական կողմնորոշում ունեցեր ենք եւ փոխեր ենք եւ յարմարեր ենք։ Այսինքն, պատմութենէն կրնանք ըսել, նոյնիսկ երբ որ խաչակիրները եկած են եւ չեն կրցած դիմանալ, մենք գոյատեւեր ենք այդ նոյն շրջանին մէջ, 100, 200 տարի աւելի գոյատեւեր ենք։ Բանակցեր ենք նոյնիսկ մոնղոլներուն հետ, հեռաւոր երկիրներու մէջ։ Յարաբերութիւններ ունեցեր ենք Վենետիկի հետ, Եւրոպայի հետ։ Եւ այսպէս ներկայութիւն ունեցեր ենք, այսինքն կրցեր ենք կատուին նման մէկ տեղէն միւս տեղ անցնիլ։ Այսինքն շատ անգամ փիղերը աւելի մեծ անկում կ'ունենան, քան կատուները։ Մենք այդպէս, մենք մեզի ռուսերը փիղ նկատենք, մենք ալ կատու, մենք մեզի կատու նկատենք, այդքան բան չենք կրնար տեսնել։ Տեսնենք, այդ ձեւով տեսնենք։ Քանի իրենք մեզի այդպէս կ'ուզեն տեսնել, որ մենք ճղճիմ ենք։ Այո, ճղճիմ ենք, բայց ճկուն ենք։ Ամէն տեղ ներկայութիւն ունենք։ Կրնանք մեր ուժերը ծառայեցնել մեր նպատակներուն։ Կրնանք գոյատեւել։ Այդպէս աշխատենք, այդ ուղղութեամբ եւ հպարտանանք։ Այսինքն, հասկնանք, որ մենք կրնանք ծառայել մեր պետութեան։ Այս է բանալին։ Այսինքն, պետութիւնը տեսնենք, կառոյցը որպէս պետութիւն տեսնենք։ Երբ որ բան մը չես տեսներ, չես կրնար անոր ծառայել։ տեսնենք, հասկնանք, շօշափենք, ըմբռնենք, ընկալենք եւ հագուինք, այդ պետութեան պատմուճանը հագուինք եւ մերը նկատենք, որովհետեւ այդպէս է, հասկնանք, որ մերն է, անկէ վերջ մէկը չի կրնար այլեւս մեզի դրդել։ Եւ չկարծենք, որ միայն մենք ենք, որ թշնամիներով շրջապատուած ենք։ Բոլոր երկիրներն ալ ունին թշնամիներ։ Կա՞յ երկիր մը, որ թշնամիներ չունի Եւրոպայէն դուրս։ Իսկ Եւրոպան ասկէ 60 տարի առաջ արդէն համաշխարհային պատերազմէ անցեր է։ Բայց հիմա աշխարհի շատ մը երկիրներ առէք, նոյնիսկ ձեզի համար խաղաղ թուացող երկիրներ, պիտի տեսնէք, որ շրջապատուած են հաւանական թշնամիներով եւ պիտի տեսնէք, թէ խնդիրներու մէջ են, արտաքին եւ ներքին։ Այսինքն՝ մենք մեզի չվախցնենք, մենք մեզի զօրացնենք, մեր ուժը հասկնանք եւ այդ ուժը տեսնենք պետութեան մէջ։